kuv dab Peter, nrog rau peb cov ua muam sawv daws, thiab nrog rau cov ua kwv ua tij ntawm dab laug, rau cov me tub me nyuam, peb zoo siab heev. Ua nej sawv daws txhua leej txhua tus tsaug, thiab txais tos nej txhua leej txhua tus uas hmo no nej tseem muab lub caij lub nyoog uas muaj nuj nqis tshaj plaws tuaj koom peb rau hmo no, ua kev zoo siab rau peb dab laug los yog cov me tub me nyuam, lawv niam lawv txiv los yog ib yam li tus kwv ntawm kuv dab laug Peter thiab. Vim qhov dab laug thaum lub 11 hlis ntuj dab laug kuj muaj me ntsis teeb meem rau nws lub plawv, ces nws kuj tau mus surgery. Peb kuj sawv daws txhua leej txhua tus kuj tau sib zog thov Vajtswv kawg nkaus pub rau nws. Mas yog li ntawd hmo no yog ib hmo tshwj xeeb heev rau peb nyob deb nyob ze, tus txheeb tus ze, tus muam tus yawm yij los yog tus tij laug li dab Peter los cov me tub me nyuam los peb zoo siab heev tsis pom qab yuav muab piav rau nej ib tug leej twg twg hais tias peb txoj kev zoo siab zoo npaum li cas. Yog li hmo no peb thiaj li npaj ib pluag mov no kom nej tuaj koom nrog peb, es peb ho tham peb txoj kev zoo siab, peb tham peb txoj kev ua Vajtswv tsaug. Ib nyuag ntev zog los nej ho rub lub sij hawm nrog peb nyob thiab na. Dhau qhov ntawd los peb kuj ho npaj tau zaub tau mov rau peb txhua tus ib leeg noj me ntsis. Thov nej ua lub sij hawm nrog peb nyob na. Kuv me nkauj muam los ua nus muag ib zaug, los mus nyob rau hauv lub me qab ntuj no. Ncaim mus nyob ib leeg ib qho, nws puas paub txog nws tus me nus ntsuag no. Ua lub neej nrog txoj kev ntshaw nkauj ntshaw muag. Tawm rooj li plaws pom luag muaj nkauj muaj muag, luag noj ib pluag los noj nrog lub suab luag. Koj me nus ntsuag nkauj ntsuag muag, tsis muaj ces noj nrog lub kua muag.